Hi everyone! At this point, let's discuss about your renal and urinary problems, okay? So, before we proceed to our diseases, let's have first a quite a short review and quick review po sa inyong anatomy and physiology, okay? Of our renal and urinary system. Okay, so let's uh, pasadahan lang po natin, no? What are those functions of our kidneys, kapatid? For us to be able to understand kung ano nga ba yung pagkaka or ano yung magiging... Uh, problem natin when it, when we already discuss our um, signs and symptoms and even our interventions okay sa mga sakit na po na meron tayo sa ating urinary and renal system okay so kapatid kapag sinabi natin kidney it has these four major major roles first kapatid is removal of toxins from the blood okay so unang-unang trabaho po ng ating kidney ay yung pagtanggal ng mga toxins mula po sa ating dugo at kapatid kapag sinabi po nating uh, toxins in the blood, ano nga ba ang toxins po na ito? So what we're referring to is our urea and our creatinine. Okay? So again, ulitin po natin, our urea nitrogen at ang ating pong creatinine. Kapatid, kapag sinabi nating urea nitrogen, when you consume those food, okay, kapag kumain po tayo ng pagkain, lahat po ng kinain natin na mayaman po sa protein, okay, it will be broken down into amino acids okay so it will be broken down into your amino acids and then your liver will will convert it into ammonia and then hanggang it will be broken down into your urea nitrogen kapatid and because we're talking about the blood so this is now what we call as your blood urea nitrogen okay so ngayon alam na natin that ah ito pala yung BUN and that's correct okay so creatinine naman kapatid it's the um is a byproduct of protein metabolism po ng ating muscle sa katawan. Okay? So these are toxins or these are waste products ng ating blood and si kidney po ang may trabaho no na palabasin sila. So sa simpleng sabi o sa madaling sabi kapatid, kapag meron tayong problema hypothetical, wala pa tayo sa problems. Now, considering hypothetical may kidney problem tayo. So kapag pala may kidney problem tayo, hindi na ma mailalabas or wala nang mechanism na maglalabas ng toxins from the blood. Hence ang mangyayari kapag may kidney problem, po, mataas po ang BUN at saka ang creatinine. So wag na tayong magtaka, ganun 'yan, kapatid, okay? So first na function of your kidney is to remove toxins from the blood. Pangalawa kapatid, it maintains electrolyte balance alam natin 'yan. Okay, when your kidney has a problem, it cannot maintain or cannot perform the maintenance sa electrolyte balance ng ating pong uh, katawan. Okay, it actually has a very important role in the homeostasis of our electrolytes. Okay, so pangatlong role niya kapatid, it produces these important things. Unang-una yung bicarbonate. Kapatid, kapag sinabi natin bicarbonate, that's actually base. Tama? Okay, bicarbonate. So, uh, alam na, now you know. Okay, you would be able to understand. Hala, kapag may problem tayo sa kidney, wala nang gagawa ng bicarb. So, wala nang masyadong alkalotic. Okay? So, what will happen to your body kapag meron tayong kidney problem? Magkakaroon tayo ng acidosis or alkalosis? So the answer would be, magkakaroon ng acidosis kasi wala nang gumagawa ng bicarb. Wala nang mas gumagawa pa ng alkalotic component. So would it be respiratory or metabolic? It would be metabolic acidosis because it's the kidney. We're referring to the kidney, kapatid. So ganun lang. It's as easy as that one, kapatid. Another thing is that it also produces your erythropoietin a very important enzyme kapatid in your um a very important uh, factor kapatid in the production of our red blood cells that's why kapatid kapag may problema din tayo sa kidney walang nagpo-produce kapatid ng erythropoietin that's why kaps nagkakaroon din tayo ng anemia okay kapag may kidney problems tayo okay Another is yung synthetic vitamin D. Ginagawa nyo niya rin ang synthetic vitamin D. O sometimes it's being referred to as the activated vitamin D. Ibig sabihin nito kapatid, it's, um, it's, it's a already a preformed vitamin D. At alam natin that vitamin D is very, very important in the absorption of our calcium in the GI tract. So madaling sabi, kapag walang vitamin, I, I mean kapag may kidney problem, walang masyadong or ma, ma tatanggalan tayo okay ng gumagawa ng synthetic vitamin D so ibig sabihin ito kapatid uh, magkakaroon din tayo ng problema so nawala ito so nawala po ang ating pong uh, gumagawa ng bicarb so ang gag ang mangyayari is magkakaroon ng alkalosis nawala rin po ang erythropoietin magkakaroon ng anemia nawala rin po ang ating vitamin D so magkakaroon din naman tayo ng problema When it comes to our calcium levels, bakit kapatid? Remember that your vitamin D is responsible for the absorption of your calcium in the GI tract. So dahil wala ng uh, masyadong vitamin D, what will be realizing of course magkakaroon tayo dito kapatid ng hypocalcemia. Okay? So lastly kapatid is nagkakaroon tayo ng uh, another function din ng ating kidney is it that It regulates your water balance through the Dardara system, yung tinatawag nating renin, angiotensin, aldosterone system. Okay? So, it regulates water balance. So, ganun na lang. Kapag may problem si kidney, it would be retaining more and more and more and more water. But in earlier part of the kidney problems, kapatid, nagkakaroon tayo, such as say, for example, in your renal failure, nagkakaroon tayo ng oliguric phase. So, ibig sabihin, ihi ng ihi si pasyente. So, basically, these are the major functions of our kidney. It removes toxins, kapatid. It maintains electrolyte balance. It produces these things, your bicarb, your erythropoietin, and also your vitamin D. And it also regulates water balance through the RAAS system. Ayan. Okay. So, I know that you will be um, reminded. Okay, let's be all be reminded about the commonly, no, commonly asked, and these are your renal dis diseases. The set of your renal diseases, kapaten. First, we have your UTI, okay, your urinary tract infection, your glomerular nephritis, your nephrotic syndrome, your renal failure, your, which is which can be classified into two, which is both your acute and also your chronic. A renal failure. Kapag acute po kapatid, ang tawag natin dyan is acute kidney injury. At chronic form naman kapatid, it's what we call as your chronic kidney disease. Ayan. Okay? So, we also have your uremic syndrome, which could also be a complication kapatid now of your um, renal failure. Okay, so isa-isahin natin. And for this session, we'll be discussing about your urinary tract infection. Okay, So, kapag sinabi natin yung UTI, ito na yun, kapatid. Urinary tract infection, wala nang iba. It's the urinary tract infection na i-discuss natin. So, kapag sinabi natin, kapatid, na urinary tract infection, it is an infection in any part of the urinary system. Okay? Which could be located in your kidney, which we call now pyelonephritis. Yan. Ureters, which we call as your mamaya. Also, we will be having this one, no? Um, in our uh, discussions we also have your bladder okay which is the most common site of your urinary tract infection and also kapatid meron din tayong UTI na located then in the urethra okay in cases of males kapatid actually nagkakaroon tayo dito ng Uh, other problems such as say for example balanitis okay why because the reproductive system and urinary system kapatid isa lang yung kanilang tract okay so example in in cases of men okay nagkakaroon din tayo ng problema such as say for example in balanitis which is the inflammation of the penile shaft shaft okay so uh, kapag ganun po ang nangyari hindi rin po maayos ang ating pong urinary tract so may problema din tayo Kapatid, let's remember that whenever it will be asked whether kanino mas common, no? It is more common among female. And we know that it's because of the proximity, kapatid, of the anal orifice to the uh, orifice also or the urinary and both the reproductive and urinary system din ng mga kababaihan. Okay, so it's more common among female. So again, urinary tract infection is the infection of any of these parts It could be the kidney, the ureters, the bladder and also the urethra kapatid tandaan natin yan okay so what are those possible assessments na makikita natin na patient na nagkakaroon ng UTI alam nyo it's a very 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 common i mean common set of assessments na makikita natin dito okay Number one is dark-colored urine. Remember that according to Kuzer or Berman Snyder, the normal color of our urine is straw-colored. At kapag tinanong naman tayo, kapatid, what's the normal smell? It's aromatic. Okay? Remember that one. So first is my dark-colored urine, which is our topmost na assessment na makikita natin. Also, possible din ang hematuria, kapatid, or the presence of blood okay, which can be assessed now in our urinalysis or urine analysis. Okay, pain in the pelvis. Okay, of course, we can feel the pain because we know that pain, kapatid, is a cardinal sign of your inflammation or infection. Dysuria, yan, or painful in uh, doing urine. False smelling urine, Uh, it's because of the microorganism or bacterial invasion probably kapatid and also your increased urinary frequency so these are the most common kapatid ng mga uh, assessments that we can find no in our patients experiencing urinary tract infection so now what are those possible intervention we've learned about your signs and symptoms we've learned about your um, description of the disease yan. so what are interventions kapatid ah uh, number one intervention na dapat natin gawin is we hydrate our patient to hydrate our patient kapatid using water okay and it's been long been debated in the u.s that cranberry juice okay can be used but cups wala pong wala pong uh konkretong study okay wala pang pag-aaral na ganon na nagsasuggest that cranberry juice is best used or therapeutic to our urinary tract infection. What we have is your acidic diet. So more than acid, citric food. Yan yung mga foods rich uh, rich in vitamin C your fruits, your oranges, just like that, kapatid. So you increase the acid, more, more fluid, and of course, kapatid, we also give antibiotics. And kasama din ni antibiotics, kapatid, ang pagbigay ng analgesics sa ating mga pasyente. So now, let's discuss about the medications that's given to your patient experiencing urinary tract infection. So, we give this set of medications to our patients. First, nagbibigay po tayo ng urinary tract antiseptics. And later on, we will be learning about that. Okay, nagbibigay din po tayo ng fluoroquinolones, kapatid. Tandaan natin yan. And we also give sulfonamides. Okay, and also your urinary tract analgesics. So ulitin ko po sa inyo, urinary tract antiseptics, urinary tract analgesics, we also have your fluoroquinolones and your sulfonamide. So isa-isahin natin to kapatid ha. Ah. Okay, first let's discuss about your urinary tract antiseptics. Kapag sinabi natin urinary tract antiseptics kapatid, from the word itself, antiseptic, okay? It serves as an antiseptic sa ating pong urinary tract. Kung baga, nililinis nito ang buong nating na urinary tract, kapatid. No? Okay, kapag sinabi natin urinary tract antiseptics, we have number one, amoxicillin. Okay, you write that down. We also have cefixime, kapatid. You also have phosphomycin. You also have methenamine and of course your nitrofurantoin. Okay. Uulitin ko po sa inyo, these are your urinary tract antiseptics. Kapatid, kapag tinanong ka, ano naman ang trabaho nila? Kapag sinabi natin urinary tract antiseptics, kapatid, they inhibit the growth of bacteria in the urine and they cannot be used on infections outside the urinary tract. Bakit, kapatid? Uh, their functions, oh, okay, or their... Um, Their work, no, is purely limited to the urinary tract, kapatid. So again, Uh, let's remember that these are this is the mode of action that's being done by our urina, urinary urinary antiseptics. It inhibits the growth of bacteria in the urine and we need to remember this one. Okay? So it is purely used in your uh, urinary tract infection. So mayroon tayong mga pure considerations kapatid specifically on the drugs fosfomycin, methenamine and also your nitrofurantoin. Kapatid kapag sinabi natingfosfomycin uh, uh the consideration that you we must be reminded about is that it is available in granules and it is mixed in at least 120 ml of water okay which can be a cold water okay Also kapatid pagdating sa ating methenamine it is given at bedtime to avoid gastric discomfort and also kapatid it it may cause no crystaluria or the crystal uh, the, the formation of crystals in the urine and it should not be combined with sulfonamides kapatid tandaan natin 'yan okay so phosphomycin it's available in granules metinamine naman kapatid it can cause uh, creation or formation of your crystaluria and it cannot be combined with sulfonamides while your nitrof nitrofurantoin naman kapatid it may cause gi and respiratory effects Okay, so yung mga discomfort, you say for example, diarrhea, yan. Okay, it may occur in your nitrofurantoin. So it may also cause um, reactions, okay, yung ating po mga hematologic reactions kagaya po ng agranulocytosis. So we, we must take note So, that's the first set of medications, kapatid, your urinary tract antiseptics. Kapag sinabi naman natin purokinolones, kapatid, we are talking about your sasin, your floxacin group of medications, your ciprofloxacin, levofloxacin, ofloxacin, and gatifloxacin. So, you need to remember about this one. So, ano naman ang trabaho nito, kapatid? Your fluoroquinolone suppresses bacterial growth by inhibiting an enzyme necessary for dna synthesis so it is active against a broad spectrum of microbes such as say for example dito po sa ating pong urinary tract infection so we also give your fluoroquinolones okay what are those your floxacin group of drugs okay ciprofloxacin levofloxacin okay ofloxacin and also your gatifloxacin Okay. So, we just need to remember kapatid with fluoroquinolones, there is an increased risk of tendinitis and tendon rupture. So, we must be very careful with moving our patients, on activities of our patients, because it may cause your tendinitis and tendon rupture. And we need also to remember that it must be administered in a full glass of water to avoid development of crystalluria. Okay? So, the same also with our previous set of medications, no? Specifically with your methenamine. Because it may cause uh, formation of crystaluria or urine crystals. Okay? So, these are your fluoroquinolones. Another set of medications, kapatid, are your sulfonamides. Which uh, comprises your sulfadiazine, sulfalazine, sulfacetamide, trimetroprim sulfamethoxazole ayan so these are sulfonamides so ito naman kapatid kung kanina sa ating pong fluoroquinolones it suppresses or it inhibits the synthesis of the, uh, DNA synthesis no kapatid dito naman kapatid it suppresses bacterial growth by inhibiting synthesis of folic acid which is necessary for the multiplication and also bacterial growth okay yan so Remember that your sulfonamides need to be withheld if a rash if a rash is noted. So, eto naman po ang babantayin po natin. We must be very careful. Bantayin po natin if magkaroon ng rashes po si pasyente. And that's the time, kapatid, na kung saan we need to withhold the medication. Okay? So, ayan. Okay? Sulfonamides. Okay? Set of medication. Lastly, kapatid, meron tayong urinary tract analgesics which may be comprising of your pentosan, polysulfate sodium, and penazopyridine. Okay, ayan. So, these are your medications, kapatid, na ibinibigay naman the specific for pain because your um, your antibiotics or your antibacterial, just like your fluoroquinolones, your sulfonamides, and your antiseptics, kapatid, they cannot suppress pain. Okay? So yun nga lang because these are for pain, these are actually highly hepatotoxic and also actually nephrotoxic so so this should not be given for patients na meron pong uh, liver problems and then kidney problems. Okay? So ayan. Thank you so much kapatid, magandang araw sa iyo. So tune in lang po sa ating YouTube channel and start, start subscribing as we upload more and more videos. Maraming salamat po.